Molweni. Can enjoy ke i-weekend nam. Le weekend ke sana iqale Friday ingekho mnandi because umntana wam uye wenzakala, but anyway, so kule shorty we're attending a flying fish event High Rocks, and then lunch akho nto engako wethu, but oh guys, it was beautiful. The nice thing about the event, we had shuttles. Oh, that was dope, guys. And it was the first time seeing event airport, and then aeroplanes they nazi zilapha phambi kwakho, guys. You they will lead and bengekho packed. I think that's another thing and then ayithanda ngayo into yoba bengagcwelanga. I don't like eza events sendikula age ngazithanda ii-events ezigcwele kakhulu. But anyway, we just awanda besisithini ke apha. Oh bawa wam, I wonder. But anyway, bendimhle, guys. I looked so cute. And the event went well. Sapena zasithatha shuttles zaseGoduza. By probably 10 o'clock, I was already at home. Bendisendlini, guys. Ready for ulala. Hayibo, guys, noba sathi na ii-events zaphela eli kangaka, but hayi sana ndiyithandile. Besinayo nendawo egodolayo ke. Nantso, guys, iplane imuva ke ngoku. Ndaqonda uba ndizayicapturisha laa moment. Apha ke sana bendilindele uMihlali. We're going to High Rocks. This was Sunday morning. Sana wazixelela sisters ba akazube epaka nobhaka uzandilindela apha ku-waiting area. I'm like, oh, I was an extra girl. Why you extra kangaka? Apha besifuna iparking sayifumana. Apha ke ndizama umconvince ku-sisters bajonga mamela next day sithi abazawuba bephaa eFlorence, sithi abazakwenza i-High Rocks, guys. Andifuni izitori, andifuni noxelelwa ntoni. But guys, xa sendithetha inyani, phakaphakathi hayi bekulithi nono. Nqonba hayi ingathi sendifuna uyithatha back ngokuba ndingaza. Asangena ke shem sifike early, yazi, for some odd reason, because we're there to support uSthe noYanga, and bebeqala I think 9:20, and thina we thought baqala ngo-8, so obviously besi-there early. Ndabe ndilambe nolamba ke, guys, but anyway asikho lapho. Yo, singasabaphazi. Oh yeah, hayi guys, sibhatala nam ndaqonda hayi mandizivocavoca phaa kaloku laa machine, because what apha Go guys!